Nabara kablaaw para iti tunggal may sa itinaragsak nga oras kan aldaw yu amin. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod ka ni Kabsat Baldo sa napod no nagan, tintay patangatang drama ita. Ngam sakbay na, hello mampay, kani Linlin Berwega, Sally Chinyuna, kani Elma Busanya. Kasi manti ko na ni Kabsat Baldo. Dear manang biyanang, nalas ka no ti ugalik. Kasta ti kanayon nga ibagani bakit ko kanyak, tangamin at dagagum ko. Kat ultimo dagiti anak ko, imotak ida. Katap na mawatam ti amin, rugyak ti agsalaysay. Baldo lakay, apay no itidtan ti tawid dagiti anak ta. Tapno adamot pagbiyagan da, masyanak ngamin kadakwada. Tamanipod nagpamilyada ke, marigrigatan damot nga politika nanda. Ket basol da, apay nga minakundi pamilyada. Ket awan mo't gayam namnamaan da, pangalaan da itilamutan da. Kadi mo ngamin kaya tatrabahuan dati daduma adaga tayo. Bukbuko da ngamin na trabahuan. Kabawilak atrabahuan, nga urawan kadwa. Ti kayat ko asawan, pagtitinulungan tayo kadagiti anak taaso kayon. Tapagbibingayan tayo mati maapay. Ay, saan? Agsapul da iti sa bala pagtrabahuan da. Saan da mang namnama iti daga tayo? Tanay, si bibiyag tapay lang. Datate rumbeng amang sukay ka nagijay. No saan da kumanakas asawa, di ka duwata kumapay la ida dito'y balay. Ay, hanyan, ti kasta nga ugalay. Managing bubukod ka nga ama. Kaslasan mo nga anak dagiti anak tayo ti kasta pa nagsasaumay. Aging gayta, saan nakasigurado? No putot ko dagijay wan no saan? Naa, aday ta ka manan. Kasta manan ti bagamaon. Manipod babasit dagiti anak ta kasta ka na yung ti bagbagam. Pagatapan nak nga dalalakik iday kawamal. Anyat amok ngay. Karuprupam to pa dagiti duwang anak ta. Ngam kasta pa ilangan ti bagamay. Nagalas sa panagpampanunaw. Narigat tagtaltalek susi. Basta dakkel ti pamatik. Anasalis siya anak ide. Ije na tayon akong pare. Ayagtal na ka. Tilalawlawatam. Manon adika dati napalabas. Ngam di mo pa'y lamapuna si ti panunot mo day ta nga atap mo. Agat atap kalat ta iti angin. Nga uray laklakayang kan. Ne, apay kasta tila nga yung nga imay dito'y balay nanang. Kasla nagdagsan ti problema yung. Nabadtri pa kay balay. Apay, nagapa kayo manan kinitatang ayan. Ay, makapasuron dya amayaw. Tila'y pagpabasol na kanya kajakmat aramid. Adan sa bagbag tina. Sa bala talaga ti ugali na. Apay manan ayan. Kasano, kanayon na nga isider ti kadat lalaki ka no di ka bubingan mi pailaan. Di na paila mapuna si ti panunot na ti atap na. Ngamangan ka no saan na kayo aputot nga gabsat. Anya? Una yan ni tatang. Lakay, kan bakit kayon? Ngamday tapay lang ang tibagbaga na kada kayo. Huwag nga roda, iso masursurunak. Nangamawan kinapudno day dyan nga ipagpabasol na kanya kanak ko. Wen, nanang. Di kay madanagan. Tanairwam kamin kinitatang. Manipod ubing kami, kastan timang mangagmi kini Jimmy akabsat ko, ngay bagbaga na kada kayo. Tunggal aga pa kayo. Iso anarwam kami, nanang. Ay, nagagat di amayaw. Ngam no sumraw ay natilay pagpabasol na kanyak. Iso ang masurunak. Ala, paspasensyaan nyo lat na, nanang. Panunutin nyo latan, apaset ti panaglakay na ti kasjengar aramidan na. Isubli kong tayo binulod ko ida bagasyaw manang Risa. Apay, adan bagasyo, Jimmy. Agdan manang. Inggatang ko tayo naglakwak iti mais amulam eh. Alangarod, apag iso. Maibibos matantay bagas mi ading ko. Hay, nagdiriga lagat ti kastoy biyag tayo manang. Awan mo ngayon pagmulaan iti natangkin prutas. Tapno agda kumamot maila ko. Nagbasay ti mulmulaan may alo, ti da katugangak. Uray da kami nga rod. Agsapsapol nga rod nila kay ko iti abangan mi adaga. Tamulaan mi kuma. Ngum awan mo't mayat nga agpaabang iti daga na diti lugar tayo. Awan kanot sukayan dan no ipaabang da. Hay, nalawa di daga tatatang. Hindi na mo't keta makimula tayo dyan. Ay na, amumot ng tugali di amata, Jimmy.
Kaya't naabukudan ti kita jay daga. Baybayan talagtan. Narigat akong kontraan ni tatang. Apay nga taakas jay ta amata manang. Kaslawan pa kibiyangan na kadatang anak na. Yala bagbagi na ti pampanunutan na. Panunutan talagtan, apas at ti panaglakay na ti kasding ugali na, ading ko. Di mo gurguraan ni tatang tamadi. Ay, makabanlog mo ti agarado. Kahit kabalampay, ibagam no di mon kabalan, tagpatulong kan kada Jimmy nga anak taken di asawa ni Manang na. Ay saan? Aging gat si bibiyagak. Siyak lang, timang sukay iti dagata. Uray na matayak, sada masublap jay suksukayak. Naglalay nga tanangay, agsalukag damot tapno madanday ti sanikwa. Baldaw, Gapo iti kinagagat ko, isaw anagatang ko nagitaraga. Saan ko at tinawid nagitay ka nagiti nadakil ko? Gapo iti panaggagat ko. panaggagat ko na tatinultulungan kamot ida nagtrab-trabaho. Anya mo latin ay tultulong mo ngay, susi. At ado nga amang tirigat ko. Iso na dantay di kasi kalawa tinaga. Bunga amin tilingit ko dagijay. Sa ita, laklakan dalaang nga alaan titawid da dagitang anak mo. Uray ko ma, o sigurado aputot ko ita. Kahit aking putot ko makadakwada, no sana si ka. Mangrugi ka man ako nakaon. Kadyay na tayo na kumparik Kanayon nga umay dito'y balay na di paripitong. At daawit na nga arak. Kanayon nakabartekan. Tagayam, adda sa bali a plano na. Plano yung adwa. Tano na barte ka kon. Gundawayan yung matkan tagaramid iti saan ang maiparbang. Nagrugit at talaga ti panunot mo, alaklakayan. Aminam nga minan susi. Agin didi ka pa ilaang. Mapakawan kamot kat nuaklo ng tagpaisaw. Ayawan taklunag, tawam mo't kinapudno dagitang ipababasol mo kanya. Adda, mabaing kala siguro ang mga klon iti amin. Iso adyak ammo no ikak iti tawid dagi nga anak mo no saan. Tasan mo asigurado no putot ko idawan no saan. Pagduadwa ang pailaputot mo idakat imala dalawunay kang ka. Inalada tinalawa mo ging mau. Tidak kalamatam. Kantilog pap nga gung mau. Ni, uyawan naksamat susi. Saan ka nga uyuyawan? Ibagbagak lang tagpaisaw. Karuprobam lang ardag dyan naktan kastapay latisawam. Di nakman pagbalin na nalalaki raw. Tauray no kasta tarupam. Ganday tau galem, inananusan ka. Nagbalay na kanapod nung asawa kang kabal daw. Aho! Kita man dagi dyan lapayag da. Nagdadakkel. Nagdakkel ti lapayag da iti kumparay. Iso timbalandasan na siya. Diya ka mukhang ka. Di ta ka manlangan. Jimmy, lakay. Ninanang matyaglutluto di kusina. Uy, tapi manaw manan ni balay. Apay, nagapadamanan ka ni tatang. Suman na uka naman ni tatang, iso pinanawan na. Apay mga minakas di ni tatang mo. Tilay sidsidir na kaninanang. Kanasingpa mo ni nanang. Jackpot siya na maaramid na timang lipot ka ni tatang. Uy nga ron Sa bali nga na talaga ti ugali ti amami. Manipod ubing kami. Kasjayan ti style na. Pudno nagagait. Kan saan anabisyo. Di na pa'y kabkabilan ti nami. Ngamdyang iwat na tayo ti problema. Narasaw ti pa nagsasauna. Kan managatap. Ay, kaasi mga ron ni nanang Imbakbakit na ti pa nagkonkonsumisyon na iti sidong ti amayong. Uy nga ron Iso nga adayo tirik namin kinitata. Naunod iti ubing kami. Kanayon na kami abugkawan. Pasitla kang malimigin ni manang ko. Bugkawan na kami. Di minarik na. Ti panangipatag ti maysa nga ama. Bakit? Talaga akit di nga agom dahil nga asawam ama ng susi. Naagom iti daga. Pati anak na, imutan na, gapo iti kinagamrod na. Ay, Jack amoy ti tayo dya bayaw mo, Elsa. Madlaw adinan kabailan asukayan ti dagayaw. Ngam ikarkarigatan na pailaeng. No idi ka pigpigsaan na, wen mabalin. Ngam no itatalakayan, ay sos marigatan nun. Kimutong pa'y ngarudan. Kunak nga ron nga itagnan ti tawid dagiti anak may. Tanda mo lat tamabati para kada kami ngam di na matkayat.
Wen nga rod manang, kaasi mo dagiti anak yo. Marigregatan da. Takasano, awan mo't daga asukayan da. Tadi mo't ibingayan ti amada. Ay, diyak ka mo nga ron no kasano ti pamaya ka mang kumbinserita sa wakading ko. Rayan niya ti bagbagak, di nakmat ipangag. Ibagam, adi na maitugot ti sanikwana numatay. Ay naimbaga kamin dagitan, nga mawanlat ta. Natangkan latta ti pangedeng nakabagays. Jimmy ading ko, amang ano kayat mo ti agabroad? Sumurot ka kinibayaw mo amapan agaplay. Ha? Una. Kahit kula unay ama na. Ngam kwarta ti problema. Awan aramatid. Agsapsapol da pa'y iti kadwa nila kay ko nga agaplay. Jay kasinsin nila kay ko ti agsapsapol iti aplikante. Nangato nga minti saad na iti pagtrab-trabakwan na ijay abroad. Kastaya. Alaman nga ron manang. Kahit ko Kit no arapahap ko ti maka-abroad. Porta lang amin ti problema. Tawan mo pangalaak manang. Isuda ka no ti makaam mo iti amin. Bayam tay bagak tokin nila kay ko. Taagkuyog kay tong agaplay. Dede. Ay sos, lumamwag magaya man. Ay, nagsapa ka na bimbangon lakay. Ay na nasapa. Naladaw pa higit din Di nakmairining. Kung nakariingin na ka masapa. Nasipngot pailaan. Masapo lang marugya akong tagmula. Tap numalpas ko dyan mulmula. Kumangang kapay Intunal daw ton. Sayang ti oras. Papanaon. Nasakit man ang tiyan ko Apay mo na ito'y atyan mo. Agkarasakay. Kasano adag sakit, kataglablabas ka matitibisin. Di ka pa'y mangmanganan no daduma. Ay, manaktak mo namin dahi tapan na nga ni ti trabaho. Imbis nga do timbalpas ko. Barang makatsambata iti naging presyo tinatang. Di mo ibusor ti bagim iti trabaho, lakay. Kita man tayo suram na'y, nagkutungkan. Apay numanangdan kalangan iti kadwam agtrabaho di talon. Saan? Sayang ti itangdan. Idulin talangan Manangdan ka itag trabaho. Kalpasan na. Sinsinanto mo ila ti trabaho da. Lugi, tigas na. Di ka mangarod matulungan, tanay nakapsutak mo tin ngagtrabaho. Nalakaak mo tin na mabanog. Kabailak mo kindi. Nga oray siya ngagtrabaho. Nalakalang na ita. Hello Jimmy, kumusta kan dita abroad? Masayat lang tabakay. Naging Christmas ng disuldo mi kindi bayaw. Ay kastaya, wow, kaya nasayat nga ron, ano kasta? Agpawitak man ng mabigat bakal. Ingkanto gumatang iti materialis. Agipatakdertan iti balay tayo. Ay na, nagsayaatin lakay. Kamaw dyanan na, makabalay tayo matlangan. Saan ta na makipagnanaad ka dagiti dadakkel ko, Jimmy? Wan bakal. Ikararagtaan na salon at taka na yon. Tapno napigsatan at ang trabaho. Nang runa kanya. Wan lakay, kasta ka na yun ti karkararag ko. Napintasan ti balay yung arisa, anak kaw. Kanadapay lugan yun. Wen nga rod nanang, uray da Jimmy. Gimatang dan itilugan da, idinalpas di balay da. Ay na, maragsakan akunay para kada kayo, anak ko. Ti amok na rod kat agnanayon ti kinamarigrigat mi nanang. Ngam kala at matan ti iduduras ti biag mi. Nasungbatan ti kanayon nga ikarkararag mi kinila kay ko nanang. Wena, ay nasapay ko matagtultuloy ti kasta pa nagbiagyaw. Kat uray no pimbintasan ti biagyaw. Agtalinaad ko malatta ti kinapakumbabayo, anak ko Di ka ito ko magbalbalew. Saan to ang mapasamak dayta, nanang? Rombeng lang agyaman da kanya. Nagijay nga anak mo susay. Tapay manan. Andayain tulong mo kadakwada. Iso adim moras ti panagbiagda. No saan aga po kanya? Saan da ngagpursiging ngagtrabaho? Imbag tadyak imbingayan ida iti sukayan da adaga. Nakaabroad da nga ta. No addadalaang dito nga gamgamulo iti daga. Ha? Iso adakkel ti utang da na imbag anakam kanya. Siyak tinang pwersa kadakwada.
tapno agpursigid ang agpabaknang. Kahit anyat planom iti sa nikwata ngay. Kaano ngay nga itad mo ti pan nakabagi dagiti anak taadaga. Lakay kan, di mon kabala na trabahuan dagijay. Wen, alain dan titawid da. Ngam, bayadan da. Na, apay ngay pabayad mo katawid da nga road. Baknang damutan, kabailan da na bayadan da ita. Uray ilaklakata ti preso na, tawan mo't sabsabali. Anyaman day ta pampanunuta mon baldaw. Kunak man no nagbalbaliw kan, nga may sumulat ta ti ugaling. Agturay mo lat ta ti kinaagom mo. Apay ayakas ta ka. Kitbak nang dangarudan. Tulong damutan akadataan nagandak da. Iso abayadan da, titawidon da aldaga kadata. Nalakalaang, ti panangilakaw ititawid yo anak ko. Uray, i-half the price kon, tawam mo't sabsabali. Pasensya kayo na, no pabayadak titawidan nyo. Sana bali, tanapintasin ti biyagyaw ngagkabsat. Dadakkelan, jay balayaw. Kanadapay lugan yaw. Adrapay ka no, nagatang yun adagayaw. Pudno aya. Wen tatang, adain lako da kada kami adaga ijay abagatan. Oray sak tatang. At damot nagatang ko adaga. Ngamsan una analawa. Imbes asabali ti paggatangan niyaw. Da kami laen tatulong yung matanggara kami. Tapno may patarimaan mi mamut ti balay may. Tanay, di pa'y maripiran. Sige tatang. Agpagatang tayon to iti materyales. Tay patarimaan yung ton ti balayaw. Sige, tapag tinulungan mi kini Jimmy ti magastos para iti day tatang. Ay na, alaman nga rod anak ko. Ay na, kabawdyanan na. Pumintas mo't lagan ti balay may. Agure kayo. Anya dayta? Isaon, ti bayad ti tawid yaw. Wanaw, sa bali pa iti itadyo abayad ti daga nga ipatawid ko kada kayo. Kat uray sa bali pa'y day ta, tatang. Nasayaat nga raw, no kasta. Kahit itid mo nga rodan at idagatawid da, tabinayadan dan samot tanday jay. Yak amo ano bayad da dayjay, wano intad dalaang. Tanya kumangay, siningir mo nga rod ida, di bayad da day jayan. Di da mo lamasango agamulun jay daga. Iso ahabang si bibiyaga. Siyak pa'y latimang gamulo kadagi jay. Anya, kunak man no itid maun, isa pinabayada maun. Saan da nga rod amasango? Sayang no mabakante. Mula akpay Isupay ti mapaglakwan ta iti maimulay jay. Baknang da mo ilaangin. Sandan ang pagan-ano tagtrabaho iti daga. Tsaka mukhang ka, nagrigat ka kasarsarita. Di maamo ti mabagbagaan. Padalusak tintero adaga tatamulak iti nateng. Anya, mula amamin, naglawa, kabalam nga raw. Wen, manangdanak iti uray maysa wano dua katulungak. O sarag ti kwarta nga intag dagiti anak ta nga imbayad da iti tawid da. Kit nagkurang da jay, umutang Di ka lamabutang agutang-utang. Sana bali ata mabayadan mo. Kadwag tagmula, tapno adunto ti maapit ko. Naglawa mo tan Jimmy nulaan ni tatang nanang. Ay, wang nga roda. Nagdakkel ti puunan na iti dayjay. Gasot-gasot aribaw. Imutang pa'y kidi Nagdakkel ti utang na. Anya, apay asaan anang ibaga kada kami. Apay nga imutang pa'y laang iti sa bali. Ay na, kundi pride mo ta mayaw. Kabalan na kanutag diskitar iti kwarta nga oray sanyo nga ikan. Ay, anyan ni tatang. Nagalas ti pa nagpampanunot na. Laklakaya na diagbalbalew. Ay na, nagpigsama itong titudo bakal. Kasano na ito yun nga Anya nga ron nga ay ganda bagyo na. Ay na, awanay dagiti mulak. Nadadahil dami na Kasano nga jay puuna. Sapay dakkel ti utang ko. Makamu ka? Tulungan nakbat agag panunot iti solusyon susi. Anya taramidan ta. Ingkatungkalan, nagijay mulam. At nusan na madadahal. Sagay sa matungkalan. Nagkunang amin kang agmula kay tikas jekado. Problemam daytan. Kasano nga ay pare baldaw.
Agbayad kan tanay, kasapulak mo't anti kwarta. Awan pa'y nga rod. Nabangkrap mo't jamulak. Ta dinadaal ti bagyaw. Awan bibiyang kau no nadadaal wano anya. Basta no anya titulagan ta, iso titong palan ta. Inikan kan iti pawayway, ngam awan matlat ta. No di ka paila makabayad, nasaysaya at lang nga idarumkan. Ay, kwa. Sana kababay ti man itarom-tarom. Agbayad kang arudan Awan ba karon pagbayad, kumare? O di na dumadagam ti pagbayad maun. Ay talaang ti ambok a solusyon dayta, paray. Yeah. Awan na ramidak no di tinagtungpal iti kayat tinakautanga. Mabainak met ngaminan nga umasidag kadagiti anak ko. Gapu iti nararamid ko iti kalabas. Awan met la tinagmamaayan ti inagumak adaga. Tay niinot met la na ilaklako. Ta pinagpapaagas ko tanakaptanak itagduduma a sakit. Kat ado eleksyon tinaadal ko iti daytoy a kapadasak. Kataging gangarudan titoy, to'y gayam mo, baldo. Alaga gayam, di tanti nagpatinggaan, day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. Enyornos, para iti script ko niti drama to gayam yo, Jenna Almoite. Ipapaimot lang kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Agyaman kami manan, God bless si Titong Galmaysa. Manipod kanikabsat bebang saan naapod no anagan, tintay drama ita. Welcome kayo manan dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Ngamsakbay ti drama makablawa mampay ni Manuel Ibuos kanipakat na a Judith ije Singapore from Saudi with Love. Ni Donifer Salvador kani Norma Gatchalian. Kasimanti ko na ni Kabsat Bebang, Dear Manang Biyanang, magagaranak unay ang maadaan iti apu ko, iso nga palak dagiti ko kumarek nga adu ti apu ko na. Madanaganak, tadimot lang mga sawa kan makiasawan dagiti anak ko. Iso pasaray durugak ida makiin na yan, takayat kon ti maadaan iti adu nga apu ko. Rogyak man ti agsalaysay. Ita, taddan na talgad at trabaho yo anak ko. Mabalin yun ti mga asawa kan makiasawa. Nay mapmapanan ti tawon. Apay, awan pa'y kaayan ayat yu aya, Same, Rosa. Ay, awan pa'y kanyak nanang. Awan mo't la kanyak nanang. Awan pa iti panunot ko na itabanag. Uray siyak nanang. Jak pa'y nakasagana ang makiin na yat. Kan may sa. Kaslawan mo't makitak ang matino alalaki kadagiti agar-aram kanyak. No kasta, adagar aram kun ka, Rosa. Adua, ngam awan nga rod makita kalimpyo kadakwada. No saan nga artek, sugador. No saan mat, istambay. Ang dapat agar-aram kanya kagtatakaw Ay, awan oray may sa alimpyo aya. Awan nga rod. Ang damot te awan bisyo ng agar-aram angam, chismoso mat. Nalabid unay. Manmanumot tikas dya lalaki. Sao, makarengreng. Uri lagparparasyak di katay nang agsasaunok wa. Iso dinispat sarkon na. Ay, ala urayom nga road, tapatsik nga addan tulat talimpyo nga agdaton keng kaanak ko. Kat sika nga ay Same, awan pa'y ar-armaw. Awan mo't mayat amaaram nanang. Nagado ababalasang dito'y lugar tayo. Awan kurso na kadakwada. Malang nga road, urayan nyo no kaano adumtang dagiti para kada kayo. Tanarigat mo't no mailawan kayo iti awan kaus-us kan na atao. Kat sapay ko ma, tapada yung matla a profesional ti maasawa yun to. Baka padanag mo dagiti anak tabantur lakay. Manot tawundan, ngam awan pailat asawa da. San pa'y siguro adimteng dangatay na ikare para kadakwada. Mabaakan dan samot. Di mo adda puliyo abaak lakay. Talaw ti kakabsat mo abaak. Wan bebang, managbabain nga bin lagi ti kakabsat ko alalaki. Siyak lang tinakaasawa kadakwada. Naimbaga, ta inarum nak ini. Tano saan, may saak mo't ang nabaakan.
Nagalas mo ti kasta nga ibagbagamon. Anyat kayat mo apagparangan, pinikot ka, kasta kaday. Awanim magbagak apinikot nak. Inaram nak ko nak. Kat inaklon ka mat. Timak ko na api ko. Katay pinilit mo. Sanak mat apinilit. Sa naging nayat tamad adwa. Nagalas nga minti kasta asaom. Uray pod no nga inaram ka. Di mo matsang kabalikas takababain. Ala, sorry nga rudan bakit? Sorry iti na ibagak. Tanangam ti panagsasaom no maminsan, ta makapasakit kay tirek na. Mala, wanan. Sorry nga rudan, wan. Marisileng, asino jay kadwa ni Hildo nga anak mo asim mangpag. Limabas da ngamin ijay balay iti kalman ka. Napintas mo a babae. Ay na, tay may kapat nga asawa na maribibang. Ando kasta. Sa bali man ng ti asawa nan. Wan mare, kanay masikog manan. Ay, talon ti putot dya anak ko apasig nga inauna. Takasanaw, agduduma ti ina dagiti putot na. Sa ita masikog manan dya maikapat anubya na. Maikapat tumanan na nga po kumiday jay. Babaero day jay nga anak ko. Dilagnak-nakam. Kat sana bali Basta saan na paggigidda nun dagiti babae na. Saan matkit day nga may na agsusuka ti babae na. Mangikasar ko mga minon iti agbalin nga asawa na tapno agtalnan. Wan ko mga raw nga awang magpao ta karelasyon na. No nagsinadan iti nobya na, adaman kasukat naan. Kat bareng maudin aday jay anubian na. Wan ko mga raw tanay, may warasan ti pulina. Umado ti suportaran na. Kat naimbagan ka amaray, tadan apukom. Ngumsyak ngay, awan pa'y uray maisa. Anyat ko nagiti anak mo ngay, ape adida pa'y lamaki asawa nga main. Awan mo nga rod mapili da apakiin na yataan. Mamangan mo't no napili daw unay. Saan mo't ti kunak? Ngumjak man ammo. Awan pa'y mo't. Ay madanaga na nga rod mare. Mapmapanan ti tawon. Ngum awan pa'y kayan ayat da. Sapay arapaap mikin nila kay ko ti maaddaan iti ado nga apo ko. Wana ko mamare tanay, dwala ang danak yaw. Iso bumawi kayo kumaitapo kaw. Sana kaskada kami kanila kay. Nagadutan nak may. Sa nagadumanan tapo ko may. Imma doon ti puli may. Mayat kit di ati kasta mare. Kasta kumamot kada kami. Ngumawan pa'y mo't. Di pa'y mo mga asawa kan makiasawa dagiti anak me. Ay idandanagak ida. Nang runa jay babae nga anak ko. Amangan no saan ton ama ka anak no makiasawa. Tane, mapmapano ang titawon. Anyat pong panunutam, bibang bakal. Nagadayo ti nakaiturungan ti matang mo. Ar-ara paapak nga road nga adda kumamot ubing agtataray dito'y paraangan tayo. Kaya't kung ti maaddaan iti apo ko, klakay. Ay, talagan samot adita maparaburan iti apo ko. Urayan ta, ang mga asawa na kita anak ta. Kaanon tupay ngay, awan samot balakdan. Nanang, tatang, mapan kami nagtrabaho kini Manong. Paman kami, nanang, tatang. Ala, agan-anad kayo, anak ko. Ay, nanang, umadaninti ka sa ngayon. Anyat kaya't yung regalo? Ay na, may salaang ti kayat ko a regalo. Tay nabayagan nga ibagbagak kada kayo. Apo ko, kayat ko ti maaddaan iti apo ko. Uray saggay sakay la iti anak, mayatun. Ngam numanay nayunan nyo, ay kat pagbalin ninyo asag tatalo kayo, may mayat manun. Ala ni nanang, agarapaap manan. Malawan, dumteng to kadidayta. Kano ngay? Inton madahanon Kasano nga taday tuwin, tatang? May destino ag iti sa bali a lugar. Siyak mati baon da iti sa bali a brans ti kumpanyami. Kastaya. Kat, ada pag nadam ijay. Ada magkindi libre ti pag nadak ijay.
Iso na lang, tamaya dayo akada kayo. Huwag nga raw. Maikawa kami lakit di itinayaw. Ngamti pa ngayon ta. No may destino aki jay. Maitalo aki ti posisyon ko tatang. Kat ngumato ti suldo. Ay ka, adaking ka na ita barok. Sa bagay, baro ka. Awan asawa kin anak mo ang mapanawam ditaw eh. Da kami la dadakkel mo akin jay kabsat mo. O nga ro tatang. No da kayo ti damagay. Palubusan da ka di nga umadayo, tatang. Ranya ti desisyon mo. Iso ti masuraw, anak ko. No kasta, pati si Karusa, maidistino kamot iti sabali a lugar a pagtrabahuan, Uwan nga rod nanang. unay mo't apan nakairanrananan. Talaggidan kayo pa'y iti kabsat mo a maidistino iti sabali a lugar. Ay, uwan nga rod Ay, awan maikawa kayo. Nagiddan kami nga umadayo kan ni Manong. No siya kawan problema, kan oray di amayaw, paspasurot mo't laday chay. Mayat kit di tabarang iti yaadayuy ho, makasarah kayon iti pakiasawaan yaw. Da kayo mo't. Ising-singit yung latang ay bagbagaday ta. Magagaranak nga ruden ang maaddaan iti apo ko kanak ko. Iso ano adda na saya at alalaki nga agaram ken ka iti papanam. Aklunum ki din, tapno makaasawa kan. Ket maaddaan kamin tumeten iti apo ko kinitatang yo. Kadwan yun to ti aganak tapno adon to ti agbalin nga apo ko may. Uray sa nga pulaw, mabalin! Marisilay, adamo nakitak akadwan ni malung anak mo iti agsapa. Limabas na ijay balay. Inigaman na mo taybag ni Malo. Ay, wan. Asawa naman nanday jay, mare. Ha? Lukas ta, nakiasawa man na ijay babaeng anak mo. Wan, mare. Kabalbalo na lang hindi na panatawan ngam nakiasawa manan. Di mo namin doan na balo di anak mo. Wana, ngam basta mabalaw makasapol maadago si ti asawa na. Kanay masikog manan. May katlonton nga anak na dayjay. Manayunan manan na dagitay nagadunga po kumay. Ay, imbag man, maray. Kasta kumamot ka na kami. Arapaap mi ngamin ti maadaan iti ado nga apo ko. Ay, nasubrahan sa ngarudan kada kamay. Ta anak mga anak dagiti anak may. Ay, mayat kit di ati kasta kumare. Ngam dagijay anak ko ngay. Ay, manut tawundan. Ngam awan pailat kayan ayat da. Apay ngay. Amangan mo't no napili dalaunay. Saan mo't, maray? Ngam jak man ammo no apay. Hello Manong, kumusta? Nasayat mo, Rosa. Si Kangay. Kumusta mo dito lugar ngayon mo? Nasaya at mata Manong. Kaano ka nga gawid? Plano nga rin tagawit into no may abulan. Into holiday. Ay, uray siyak Manong. Ngam, adda kadwak nga agawid. Ha? Sino? Kayan ayat ko Manong. Ha? Nakasa? Adamatin kayo ng ayat mo, Rosa. Addan Manong. Si Kangay. Adda kadimutin na sirpat mo dito lugar anak kay Distinuam. Adamatin na ading. Kahit nagaruti sumurot ka niya, into nagawid Yung kasla alanganin akpay amang ikuyog kinkwana. Kayawid mo ate amamom kadananang kantatang. Ay na, sigurado maragsakan dan numamon nga dan kayan ayat mo. Angam siyak. Jakam mo no maragsakan daw no saan. Ha? Apa Rosa? Basta. Mabaina ka mabutungak. Jak maawatan tiriknak. Kan agdwa-dwa akmat lang nga ikuyog kong agawid wano saan. Panunutag pa yan na imbag Manong. Ha? Baka umuawag na kita anak ta dito yung group chat tayo. Kutsong bata mun hello, anak ko. Hello Nanang! Kumusta? Tatang! Kumusta kayo, nanang, tatang? Ay ka nasaya at lata Da kayo nga'y kaano ti awid jaw. Agawid kami kini Manong indon holiday. Talong aldaw ti masungad na holiday kat.
Ada ko makaduhami nga gawin. Ngam amangan no agunget kayo, nanang, tatang. Asino ti kadwayo? Apay ko mga agunget kami ngay. Nang, andan kaya nayat mi kanimanong sami. Ha? Agpaiso samay. Wala nga. Kinuray ni Rosa. At damatin kayan ayat na. Ay na, ay nagsayaatan. Ay na, kamaudyanan na. Makamanugang kami mulaangan iti amayo. Ay na. Kay, ikuyog yung ida ang agaway ang dakaw. No kasta, okay lang kada kayo ni Kuyong Miida? Ay katuan Ay na, magagaran kami ang makaamamo kadagiti agbalin ang manugang me. Agawaan nyo ti agawid, anak ko. Nay. Nalagita yung sangpan mo baka balay sa mo ti aso o ano, pusa. Si kamot, krib ti ubing dagitoy. Ano nagita? Usaran to dagiti apo ko ta. Sagay sa dasami kan Rosa iti daytoy. Usaran to dagiti anak da. Ha? Ay, saan pa yan ang asawa nagita anak ka? Ket addan kaayan ayat da. Anya ti sumaruno dita. Siyempre, agkasarda. Kalpasan na, aganakdan. O, di addan to na ta. Ay na. Singin to kumakit di ati ipas nga ida. Tapno maigulpe. Uray triplets no iso. Ay na bakit sinakbaya mo launa yung tipasama. Advance ka launa nagpampanunaw. Ket di tanto mo la titurong na. Mala, tulungan nak ngagdalos dito'y balay. Tapno saan anak kababain kadagiti agbalin amanugang ta. Naimbag nga oras mo, Marisileng. Umayak man. Nay, si ka magaya maribibang. Sumrag ka. Nagyaman nak maray. Imaya, tao may kukumadamagan. No adda naglumaan dagiti apo kum abado iti maladaga da paylaeng. Apay, pangusara maray. Ay, kwa. Usaran to kuma dagiti agbalin nga apo ko. Adda nga minon kaayan ayat dagiti anak ko, maray. Aya. Ay ka, nasayahat nga rodano kasta maray. Kahit agkasardan, masikugan na yan ni Rosa. Saan pa'y matkit di, maray? Ngum umadaning. Iso ano adda tay damdamagag. Ibargin mon kanyak, tamakalakaak. Nangina nga may nugumatangak iti brand nyo. Ay, adu ati ba, do ti maladaga nga iduldulin ko. Ipadawat kong dagijay kang kamaray. Agpay sumaray. Ay na, thank you nga rod. Mabit lang nga, tayrwar ko. Dagito'y pay. Alam mamin dagito yan. Tawan mangusar ka dagitan. Ay na, nagadumo dagito'y abado ti maladagan, maray. Tuwan na, nagado nga po ko ka nangusar ka dagita. Ngamkas la barbaro pay laang dagita. Un nga rod, nagpipintas pa'y mo. Mabit nga min na dumakkel ti ubingitan, mare. Iso ang nadakkel ang dadagos. Alam mamin dagitan. Ayan da ka nun ngay. Paumaidan, bakit? Wen, on the way da kanon. Nagkukuyog da kano nga upat. At da kano inarkilada at tricycle ijay ili. Iso tinagluganan da nga agawid dito, Kaya, paumaidan. Wen nga rod, asidag da pa'y ki di siguron Ano nagsardo nga tricycle iti batog? Ay iso dalaki di dagitan. Umay ka, taintasabten idan lakay. Darasum. Nanang, tatang, iso ni Salvadora, nobyak. Iso na tinobyak na. Tang, ni Jubito. Naimbag nga oras yun. Nana, tata, agmanuak. Agmanok mat, nana, tata. Sami, Rosa. Apay nga. Agparabang ka bakit? Agparabang ka. Nasaya at ba't tanda kapasyar kayo dito yung lugar may Juvito, Salvadora. Dandan di na kaya't nga ikuyog ni Rosa, tata. Ngam impilit ko ti simurot. Oray siya nga rod. Di na ko maikuyog nga agawid ni Sami. Ngam inay ayok.
Dito kayo pailaan, huwag. Tain kampay mangisagana iti merienda. Anyamot ti kastangar aramidin yun sa amin. Rosa, nakinubyo kayo, kasjay pay. Nang, ay ayatak ni Jovito. Ay ayatak mo ni Salvadora, nanang. Ay, nadya ka mukha kayo. Pagawidin yun dagijay at tao. Kasano nga rod ang maadaan kami iti apo ko no kasta. Nalakamot la ti remedyo dahi tananang. Mangampun kaminto iti ibilang mga anak Kat isuntong dagbaling nga apo ko yo. Uray da kami nanang, kasta ti plano mi kan ni Jovito. Saan ang mabaleng? Jak kayat nukunak, jak kayat. Bakit? Anya ka ka di? May suro maya ti puso na anak ka. Anya mabalin mo no isuda ti kayat da. Di mo konsintyan dagiti anak mo si Kabantor. Mangibabain kayo. Nanang, mawatan da kami kumamat No kayat yaw, ag sinukat kayo laungan iti nobyo kun nobya. Mabalbalin pa'y. Anya, Ni Salvadora lang ti love ko, nanang. uray siyak mata. Awan to ti pang isukatak ni Jovito. Isulaang tay ayatak. Nasingputmut ni Jovito. Ay, jak ambo ka na kayo. Nasakit ti ulo ka na kayo. Pimanaw mo't lang nagitanak ta. Imbes sa talong aldaw na dito'y balay. Kasta mga minti pakpakitan pa nakuha ba kay? Napayakas jay lakay. Nagpadaan na laki di mo taon tinakirelasyon iti lakyun kun ba yun. Nagtulag da nga ta akas jay ti pakirelasyonan da. Nairan-ranala siguro mo na. Nagmaditirik naglakay. Kasanong arod amaadaan tayo ti ado nga po ko. No saan damot ang makaanak kan makaputo. Ayawanan. Saan sa talaga matungpal ti tartari gagayak ang maadaan iti apo ko. Anyat amom. Pamakan mo agbalo tumilaeng ti panunot na. Basta di mo gurang-guraan dagiti anak ta. Bakit? Magbagam lang Ngam di mo ung-ungtan kin gurang-guraan ida. Taamangan numasae tirik nada. Isubli ko ang dagito'y dinawat ko kang kaabado ti maladaga. Mari siling. Nay, apay nga ay maray. Saan mo la mausar dagita, Mare? Sayang no nakatambak laang ijay balay. Apay nga ay. Gapo ka di tatumboy kan bakla ti kayan ayat dagiti anak yo maray. Amo mo lagayam, ngamdamagam pa'y laang mo. Sige, mapana kong agyaman aklaangan, Mare. Nabayagan asan anagaw-awid kan imaw-awag dagiti anak ta. Kumusta da nga tamot den lakay? Uwan nga raw. Gimura dan sama kadatan. Ay, isuda pa'y lang ata kadagiti kaayan ayat da lakay. Diya ka mo bakit? Ha? Ada tricycle ang nagsardeng iti batog lakay. Bakit? Agora ka. Kasama ka ni Rosa Jalimsag. At dadagitan na tabakit. Ha? Upat naman. Kadwada nga tamanan dagiti nobyo kun nobya da. Abakla kun tumboy. Tatang. Isu ni Jemina. Nubya. Ha? Agpaisaw anak ko? Naimbag ng oras yun, Nana. Tata. Ay, kastamot kang kabalasan ko. Ay, masikog mo't to'y nubya manak ko. Wala nang. Kat tulagan tayong ti panagkasarme. Nang, tatang, isumat ni Gary, nobyo. Agora ka, Rosa. Kasladak kaltatan mo Masikugak mo, tatang. Agop patabulan ng tisikog ko. Ay na, agpaiso ka di dagito'y amakit-kitak? Saan atag-taga-inop laan? Tulagan tayo matanti kasarmi kan ni Gary.
Ngamin, masikuka kun. Ay na, pinaragsak dak iti kastauna yan nako. Ay won, sige, tulagan tayon ti kasaryaw. Jak nas baalan tinakaro a kinaragsak ko iti daydagon daway, takamaudyanan na, maadaan kami mutlaangan iti apo ko. Nangasawa nga rudan dagiti anak ko kat nakaragragsakak, taim madon dagiti apo ko. Tasaan laadwa wano upat apo ko no dikat imabutan iti walo. Katipay may sa pagyamanak, nakatumpong dagitan nakmay tinasingpet nga asawa, iso naragsak kami asa nga pamilya, tanasaya at ti ugali dagiti nagbalin a manugang mi. Alakastan, ti kabsat, wanugayem mo, bebang. Alagagayem, ditan tinagpatinggaan, dayta pakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang! Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. Enyornos para iti script kaniti drama ti gayemyo Jenna Almoite. Agyaman kami manen. God bless iti tunggal maysa. Hello everyone. Manipod ka ni Kabsat Inga san napud na nagantin tayo patangatang ken mangaganyo a drama ita. Welcome back to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Shoutout mampay kani Rhea Notario dita San Fernando, Alicia, Lontok Analisa kani Kabsat Bernie. Kastimanti ko na ni Kabsat Inga. Dear Manang Biyanang, kaalaak ti manugang ko no may papan iti utang. Tangamin nagpada kami ama nagloan. Mahilig kami ngamin nga gatang kadagiti kagawaan iti balay nga uray saan matunay akasapulan. Rugyak man nga rod ti agsalaysay. Nalpasen ti kasaryo iti asawa malan. Anyat plano yung ay. Sa dino ti pagnaidan niyaw. Dito'y balay, wano jay balay dabak mo. Oray dito'y balay pailaang datang. Tapno adda kaduayo ang mga sikaso iti talon tayo. Nasaya nga rod no kastanak ko. Kasta kumamay, ibagakin kagad. Nasaya at kasi kaamis mo tinagdesisyon iti day tabaraw. Magipagnaid kami pelakada kayo tatang. Tano makaurnong kami kin ni bakit ko. Agipatakder kami to iti balay may. Oray basit la balay tatang. Tinapatag at napagnaidan. Alakat, sapay kuma, taag kaalaan tabelen. Sapay kuma, tasaan ka natangsit a manugang. Sapay kumamat atahang ka nga natangsit nga katugangan. Ah, no natangsit ka, natangtangsit akpay. Hanakmat nga natangsit, nanang. Very humble aktupay. Ay kat no kasta nga rod, ag kaalaan tano nasingpet ka. Tijak kayat akabalay, kat taysaan ang managdaldalos. Agpadataan nanang. Tama nagdaldalos akmat lang. Han ko pa nga kaya tinaang jud nga kabalay. Nakarkaro pa'y kanya ka. Sige, baka mukan to nga rodan nga gluto, tadda papanak. Ay, adda ko mamat papanak, nanang. Ah, papanam aya. Mai-release nga min tadtajelon ko. Ah, no kasta, nagloan ka mat. Wan, nanang. Apay, nagloan kayo, mat. Katuan, amangan numay-may sapay tinaglonan ta. Ay na, aglolon ka mo, gaya mapada. Wan, katno day tati pagbibiyagak, di balasangak. Loan. Agpada tangarod abelen. Sige, agkuyog tangarodan arumwar. Taintan alaun jay lonta. May samat nga agpay so tinaglonan tayo. Wan nga rod, Belen. Manungay tinlon mo. 30,000. Da kayo ngay. Dakdakkel kan ka. 25,000 laang kanya. Mano lang matidiferensya na. Kat, anya nga ti pang usaran nyo iti inloan nyo, nanang. Ah, i-online shopping ko manan na. Ay, inta pa'y manganta mabisina. Sige, agkikibita o no, ilibrem. Sikan, ati agi libre tadakdakkel tinlon mo. Ay, o sige nga ro, dahi talang aya. Inta nga ro mangan ija toro-toro. Ah, turo-turo. San atay sikat a restaurant? Ay na, nagbayag ta agururay ija iti order. May mayat ija toro-toro. Tanoin surumon ja order mo, umay da nga dagusan. Sagmamanungay day taginatang mo a washing machine, Belen.
Sagpi 15,000 nanang. Napintas dito ita automatic. Aya, ay kaya't ko kumamot ti kasta. Ngam adamo ngamin dagita in-order ko iti online. Anya nga dagi in order yun nanang. Ay nagkakanat, at dalababaw, kaldero, plato, ken kurkurtina. Ay, di bali ata mausarmat dagita. Malaksid ano awan usar na. Ay, jakmet ket di agor order iti awan usar na ah. Ay, sige, apang kun bayadan dati washing machine ta ag-awid tayon. Asinot mga wit iti ginatang mo ngay. Baklaya. Baklayan nga, nagdagsan. At di inharkilak nga lugan. Saan naman na kita ginagatang mo ay ingga? Plato manay. Nagadupay latit plato tayo. Gatang ka gatang iti plato. Di ka gumatang iti pangikabilam. Bayam, tay sunto ti next nga order. Tay cabinet a para plato. Ay na, uston ti order. Day tapayin ti utangam. Di ka order mo ito online. Oray, at mausar tayo mat. May mayaten ti kastoy. Ngam ti sugal ko ti kwarta nga utangag lakay. Alan anak ko. At nadlaw ko kadananang mo kinti asawam. Apay tatang? Agpadan sa mo ti ugali da. Nalaing aglaw ni nanang mo. Ngam, nalalaing mamutay nga aglaw ni asawam. Ay, un nga ro tatang. Katagito ilang anaamwak. Apod no ti ugali ni Belen. Mangutang ganda asawak tatang. Hay, na yan. Tanagpadaan dalaki di mo iti inam. Un nga ro tatang. Matanagan ak nga rod. Sapay nagdatakil to utangan di asawa. Ay na, uray ni nanang mau. Lun-alon, kunam na nagsuswildo ti dakkel. Ay na, nagpadaan dan a ija manugang yo, tatang. Intayon aghalo-halo nanang. At dapay kwartam aya Belen. At adda pay apay da kayo, awanan. At dapay mutkit dinabati ah. Intayo ijay na imas nga paglaklakuan da iti halo-halo ijay ile. Ay katun ah. Sapay makapangpanganak iti pansit. Ilibre kayo iti halo-halo ta ilibre dakmat iti pansit. Ay katun ah. Mala mapantangarudan Belen. Tatang, napanandana ng Belen. Ay na, jak amaw. Amumbatan lagi di adwa. Basta da kwartada. Sanda matatao diti balay. Kanayon arumwarda. Ay, anyan. Awan pa'y naluto. Mabisina kong tatang. Oray sak nga raw. Ay, mabambanog tang aggapoy di talon. Ngumawa makan amasangputan ta dito'y balay. At kami lakay. Ala na nako. Ne, naggapuan nyo manilaya. Mabisin kami na naggapoy di talon. Ngumawa makan amasangputan dito'y balay. May sakamat, Belen. Kanayo ng matintirumor dito'y balay. Imbis ko mga gluto kayo timakan. Haan kayo kadi nga agdanag, alan, tatang. At dain take out me kanina na nga kanan nyo. Wun. Habang adda kwarta, sulitan tayo. Mal, ingka idasaran dagiti taraong, tamanganan dagito'y agama, Belen. Uwan nanang. Hey, gastador kayo adwa. Mas makatipid kayo mo't ano ang luto kayo dito'y balay bakit? Ay na makabanog tag luto-luto. Yes. Dun makauma ti lutong bahay. Alan, kita dananang mo kanya asawam. Kita tilangada anak katugaw iya salas. Kasla agkukurot da nga ukay. Ay, dumaw-dawat ni Belen iti kwarta itay tatang. Gamanyat itid ko ngay, awan mo't kwarta. Agpada ta, uray siyak. Daw-dawatan nak di inam. Ngamawa kwartak. Agsusuldo ak aya, kat saan may? Naibuson tayo lunda kwartada, tatang. Iso nga agkukurot da. Ay, una yan dagitang agkatugangan. Nagpadahan dalaki di mo iti ugali. O nga ro tatang. Ay, kanahin ko mo't abagbagan tasawa. Ngam awan mo't dingdanggan na. At
Dapag down mo, itilon mo, Belen. Ay, awan nga rod, nanang. Da kayo ngay. Awan mo't laeng agdaw-dawat akin ni tatang yo. Ngam sermon mo tinted na. Una yan, agpada tayo Uray siya kat sinerser mo na anak manan di anak yo. Ay no kayat mau. Mapanta ijay ilay taasit ganta jay suki kapag gatgatangan iti ulos. Ha? Apay, agpapautang? Wen, nasingput day jay alakay. Nabayag paikit din ajak napnapan ijay pwesto na. Ay, sige nga ron, mapantayo. Uray je pag down tayo laang ti utangan tayo. Oh, kumusta, Inga? Long time no see. Nasaya at mut, Sir Donito. Si Kangay, kumusta kan? Kastoy aglaklako lata. Ay wen, nebelento'y kadwak. Umay kami kumaumutang iti kwartam, friend. Ha? Pangusarambanan iti kwartaya. Gumatang kayo pa iti lakok nga ulas. Saka ito pautangan, friend. Ha? Ay, ikatuan kay kayat min. Maalan Belen, agpili kan iti ulas nga utangon. Kat nag-adumat ti ulas tayo ije balay. Mangpili kalatan, tapno pa utangan nata. Ay, sige nga rod, nanang. Yes! Adda man ang kwartata, nanang. Makitam, di nakadiskitar ta iti kwarta, Belen. Imbag man tadagayam friend yung agpapautang. Wen, iso na laeng ata adda porsyento na. Haan nga balin. Te importante kat adda tinautang tayo. Addan pag-down tayo. Sobra pa. Wen, mala, intapay ag merienda, Belen. Ag KKB tamanan Alaan lakay, umay kag meriendan. Adain sangpit may merienda. Lakay! Ala, nanakaw! Umay kay ag merienda. Tanakudot pa'y daytaw. Nay. Nay, aglaladot kay la itay agsapa. Ngam ita, kaslaki maranting kay manana. Belen, nanang. Kan, nangalaan niyo iti kwartayo, takundi take out kayo manan iti makan. Ay na, umay kakait din. Han nga ado nga damdam agamit ta. Makan, taramanan nyo dyan sangpat me. Naimas nga merienda. Anak kaw, apay, nangalaan dagiti dua iti kwartada. Inikam ida. Saan mo tatang? Mas daawak nga ron. Takas laki maranting damanayin. Kan, awan damanan titi balay ko na ma. Rimwar damanayin. Siguro, at damanin kwartada tatang. Laki di takas la daman na danuman ato kakain. Tatang, pangalalaan da nga ta iti kwartada. Ay, kaya napay kumangay. Inutang da siguro manin Anya? Talagang awan deng-deng ganda diyang asawa ka. Nagpadaan dan ay ya inam anatang kanti ulo na. Agbagbagay da talagang agkatugakan. Ay nasaya tembay ka dito store lan barok. Agsingirak man tanay, jak makitkitan dya asawam. Kaninanang mau. Ha? Apay, may sa tikaldero yung kadana ng kantatang mau barok. Wala na. Ay no kasta, pakibayad mo mga rodan te utang ni nanang mau. Tamay may sa magayam ti kusina yaw. Masapul nga may ngagpurchisak itilakok tanay na ibusag. Hey, sapay awan kwarta kapag bayad ko na. Si kamot ka asawa ni Belen, kan nanang mo ni Maringga, iswasikan ati singirag. Mala, bayan nyo. Tanong mang kalako akit tinateng. Bayadak to ti utang dananang kanti asawak nana. Nasaya at met, taimay kayo. Or orayay ka, ti bayad yaw, iti inutang yaw.
Ay na, iso nga imay kami. Tao may kami makisarita ken ka. Ngawan pa'y pagbayad mi. Ken nayunan mi kumapay ti utang mi ken ka, friend. Anya? Sige, tata. Tano mala ko medya ilakla ko mi nga dagame. Agbayad kami nga dagos kanyam. Ay sos, malugi ak mata. Naimbag ko ma. Nobyak ka na kayo. Ayos lang. Ha? Ha? Apay, adda kursunadam kada kami, aya, friend. Mabit man lang. Babalasan kayo kadipay. Ay, uwan, balo akon. Balasang matoy kaduak. Agbirbiro ka kita asawa. No kaya tayo. Asawa timbay sa kada kayo. Tauray saan yun nabayadan ti utang yaw. Ay, da kayo nanang. Apay asyak ngay, sika at ubing ka. Agungat ni Alan, ah. Da kayo atahang ko nga ipulpulong kan ni tatang. Ha? Kaya't nakaya, friend. Oray asinaw kada kayo. Unak man. Maburing ak gaminan. Ngagmay-may sa. Kaya't ko. Ti adda asawa na. Tapno adda katulungan. Ngaglako iti ules. Ako ha. O sige, uray siya akon, friend. Ngamsan pa nga itaa. Enton bigat nga agasawa tanya. Tagawid akpay. Inakpay mangala iti kaus ko. Ay, igatagan ka iti kawas mo. Oray di kan agawid. Ay kwa, saan agpakada akpay mo't iti anak ko. Ang sigurado nga umayak no bigat. Sige. Makamo ka. Ay, nayunan mi nga rudjay utangan mi niya, tata. Sige. Jakon mangta di te dakkel Tanay, medyo dakkel te utang yu di damo. Kasano ngay nanang? Kasano tinagtutulagan tayo iti friend mo nga lakay? Pakawan mo't di uray aw-awan. Uray kaskasano, jak mo't maiturad aguliban ni tatang yu Kat sa inuwan niyo. Namnamaan na nga mapang kayo ijay. Baybay amon day jay. Saan tan nga agparparangkan kwa na, Belen? Anya? Nanang, kitaan nyo ka di dato in share dahil to FB. Rupa tamat nga duwa datoy. Ha? Ne, apay, Belen? Ala, impos na gayam jela kay nga nagutangan ta ni. Impos na ti rupa ta. Wanted ta kanya na. Basan nyo ka di dato in caption na. Nan, dagiti aglumlumeng amang ngutang. No asino man ti makaamam mo kadagito. Ha? Inpan panawagan datameten, Belen. Ay, wan nga rod. Ay na, ay mangibabain. Ay, ang yamat dato nga pus. Ay, Belen, nakita mo na ito impos da. ay, Inga, apay da ito impos da. Ay, Rupa yung makinibilain. Ay, uwan nga rod. Ay na, tay nagutangan ni Belen day ta. Kinuyog kulaang idi anagutang. Kat inraman na mutang. ne, nagloko kayon? Apay nga siyak lang ngay, kat duwa tayo matnanang. Di ka naglibak, Belen. Sikatin ang kuyog kanyak anapan imutang. Pati dagitay imu na alun ko. Impasubo na. Pinilit na. Ni, apay nga kas na tibagbagayon. Madimat aglas-las to kayo matanan. Hoston, di kagapan. Nakababain kayon. Nanang, enta ipadilit data. Enta makisao ijay lakay nga nagutangan ta. Ala, ingkayon, takababain day ta. Ibagayo, nga inutan nyo abayadan ti utang nyo. Inlimagan nyo ngamen. Iso nga impos na kayo na. Ay, kwa. Ay, diyak kaya tiyagpakita. Takuna namat nga asawaan naklakay. Anya? Tatang, papanan nyo nga rudan. Papanak ijay ayan da kabagis ko. At daking kano sumurot ka kanyak. Tanusyak, jak kaya tagtali na agditi balay. Tasyak ti umay da singsingiran. Kadagiti nagado nga utang ni nanang yaw. Oray siya nga ro tatang. May stress akmat. Sapay aglamang da bilin ken nanang.
Iso ada tayo ti umay da singsingirin ditoy. Iso nga agunay kan, no kayat mo ti sumurot kanya. Intakit di makikarpentero ija and Uncle Bound. Sige tatang, sumurtak ka na kayo. Apay nga'y apinanawan da kami lakay. Wayne, tasininaan da kayon. Makamo kayon itibiyagyo. Lakay, di ka kumamot agsao iti kasta. Heh, resultan nyo dahil problema yo. Sanda kami nga iramraman. Bye! Hello? Ay na. Kaano da ka nung agawid na nang? Jak maawagan ni Alan. Maawagak nga mahanamat nga sungsungbatan dya cellphone na. Saan da ka nung agawid? Aging gaadita marisot ti parikuta. Di da kaya ti mairamraman iso apimanaw da. Aniya? Ay, kasano nga ron nga makabayad tayo. Agtrabaho ta. Inta makitangdan iti kumpurmi at trabaho, Belen. Ingka gumaan mi nga rod tinagsapul iti trabaho kan ni Belen amanugang ko. Tinakdaran mo't dalakay ko kan danak ko ti sanda na panagawid. Kat inuray daan nakabayad kami iti utang mi sa danto nagawid. Sa bagay, maawata kita no ape akas jay ti naramid da. Ta naglablabas kami mat ngamin iti manugang ko. Alakastan, bigay mo, inga. Alagagayam, di tan tinagpatinggaan day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. And your nose para ti script kaniti drama ti gayam yon, Jenna Almoite. Agyaman kami manan, Diyos tagngina kada tayo, amin.